Assalamu alaikum, Game Changers. M be moo bee kontoŋ na ɲiŋ somandaa la, niŋ ali be kayiroo to, n fanaŋ be kayiroo to. Bankoo diŋ kendoolu, UDP diŋ kendoolu, bankoo kanulaalu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Operation I ɲaa yele, Operation Ubili Sabot. Waatoo siita, bankoo diŋ kendoolu, ŋa n ɲaa yele. N ke meŋ fo ali ye wo loŋ, bankoo m be saayiŋ meŋ to, pampasi le be a la, kulafatoo le be a la, bankoo te bulu kaŋ. Yoo, miŋ na bankoo te bulu kaŋ ɲaadii le, because kumoolu le be finti kaŋ miŋ ye a loŋ ko, a kumoo nte siita le ŋa a miira, n maŋ a bulandi noo. Miŋ keta Mbemba Drammeh la kuwo ti. Mbemba Drammeh ko, niŋ North Alliance, niŋ wolu niŋ Fabakary kafuta ɲoo ma, Barrow be loo la platform to a announce ko Yahya Jammeh bi naa le. Bari niŋ a je wolu maŋ ke noo kiliŋ ti, because of UDP nkoolu le be North Alliance push kaŋ, pour i kana ke kiliŋ ti, i niŋ Fabakary si a je ko, Yahya Jammeh kana naa. M be a fo la Mbemba Drammeh, ali haasidiyaa, konnanteyaa, faniyaa, ali a bula. Sorry. Ali a bula. Moo be kuu wo kundiŋ to hadamadiŋ, tooɲaa fo i ye neŋ ne. I niŋ Ala ye diyaa. Niŋ ite ko ite mu Jaakankadiŋ foroo ti, ite Jaakankadiŋyaa tiɲaa le. Bari niŋ i lafita i faŋ yitandi la fanaŋ, moolu si a fo ko Mbemba Drammeh le ka ɲiŋ fo. Ka i faŋ yitandi bankoo kaŋ, moolu si i kumakaŋ moyi. A ɲanta ɲiŋ ti. Ite maŋ ke politicien, i maŋ feŋ loŋ politikoo kono. Moo faŋ ne miŋ ite too moyi ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo moolu ye Barrow sindi loŋ. Naafikiyaa niŋ dinkuruyaa aniŋ haasidiyaa, wo le ye ali katandi Barrow la. Pour ali ye Barrow duŋ, ali ye duŋ moolu niŋ Barrow teema, mennu ye a kata a ye. Ŋa wo le kata kuwo meŋ ke Barrow ye, m be a ke kaŋ tumoo meŋ na, tumoo, Yahya Jammeh bi jaŋ ne. Yahya Jammeh a naata a maŋ naa, a bee be kaaɲandiŋ UDP le. M maŋ a loŋ niŋ ite la londoo te wo to, nte si wo fo i ye. Niŋ meŋ naata jee, i be i faŋ tiitari la, n keta jaŋ. M be teŋ ne, m be teŋ. Ali start faniyaa fo la. Atelu le dunta Barrow niŋ UDP teema, atelu façon. Moolu maŋ atelu loŋ politikoo kono, moolu maŋ ali suutee jee, moolu maŋ a loŋ ko i bota miŋ to le, ite faŋ too be keeriŋ. Bari biriŋ Barrow naata ŋa a sindi doroŋ, ali bee taata doroŋ, ali ye ali faŋ nakindi a la. Pour n na haajoolu si jaara. Bari moo wo moo ye i daa katandi UDP, ite la haajoo te jaara wo. N ko i be tara halakoo niŋ tiɲaa le kono. I maŋ a je, ite maŋ tara kumboo kaŋ jaŋ sila kuwo la. Sila kuwo i te a bo la foloo. Janniŋ i be ntelu lijante la, ntelu niŋ Yahya Jammeh niŋ Barrow niŋ North Alliance ɲoolu. Janniŋ i be ntelu teemoo lijante la, ite i la problemoo lijante. Fo wo si i nafaa. Ali haasidiyaa bula, ali faniyaa fo bula. Bankoo ye ke kiliŋ ti. Ɲiŋ banku ne, a diyaata meŋ, a kuyaata meŋ, UDP is here to stay. Nuŋ UDP diŋolu, ntelu be ɲoo muta kaŋ ne, m be ɲoo kalama le, nuŋ ŋa ɲoo horoma, ɲoo buɲaa, ɲaatonka kendoo le be ntelu bulu, ntelu la ɲaatonkoolu mu ɲontaŋ ti, sanoo niŋ luuluwo le be ntelu ɲaato. N na ɲaatonkoolu bee alifaa barikamaalu le be n ɲaato. Ntelu te jutu la wolu la. Bari luŋ wo luŋ atelu be ɲoo, njaw ye n juuje, waati wo waati ali be wolu la. Ali be wuru la ɲoo kunto, ali be kumoolu fo la. Niŋ ite, soko ite Mbemba Drammeh. Kaanaa loŋ i ti, neŋ fata fuloo le be i la. Niŋ i ko bii janaŋ dundu, janaŋ saama i ko janaŋ dandaŋ. Ali te sila la Ala la. Ali te sila la Ala la. Ali ye faniyaa fo bula bankoo kaŋ, bankoo ye ke kiliŋ ti. Jaŋ, ali ye meŋ wo mendiŋ pulaani a te taa noo. UDP ɲiŋ mansakundaa miŋ be looriŋ teŋ, UDP le be kartoo fayi la ka a bondi jaŋ. Barrow be jii la le. A be jii la jaŋ. Ate ka Barrow fo third term. A ye taa. Ŋa futa je, m be futa puloo, m maŋ a fo atelu kunsorondiŋ façon de. Binoo be melu kunto. Bari moo wo moo niŋ be i kalama, i be i faŋ ye, i be i la saama ye, i be i diŋ la saama ye, wo te a la kartoo dii la Barrow la. Boko Haramoolu, ali ye bankoo bee duŋ ɲoo to. Niŋ i be ko jarabiŋ dundi, ko jarabi, m maŋ a je moo bee jututa i la. Ite faŋ na moolu, i niŋ melu be ɲoo kaŋ, i bee jututa ite Mbemba Drammeh la. Nduŋ i be jutu la i la le. Atelu le ye ɲiŋ bankuŋ bee duŋ ɲoo kono. A be faniyaa fo tooɲaa te a kono. UDP is here to stay. 22 good years. UDP tarata jaŋ ne i niŋ Yahya Jammeh. I be a kaŋ jaŋ. Wo tuma ite too faŋ, moo maŋ a loŋ fo Mbemba Drammeh too faŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali faniyaa bula, ali naafikiyaa bula, ali haasidiyaa bula. Atelu Mandinka diŋ kuruŋ siifaalu le ka a fo siyo le ko Mandinkoolu maŋ lafi a la. Ite ka meŋ fo, Mandinka jumaalu be loo la ka a fo m maŋ lafi sii la jaŋ? Siyolu bee be kafuriŋ ɲoo ma jaŋ. Siyolu le futuuriŋ ɲoo ye jaŋ. I be a moyi la sii jumaa le, a ye a fo siyo ye ko kaari ɲoolu maŋ lafi i la. Niŋ a maŋ ke atelu kiliŋ kiliŋ le ti. Mandinka diŋ kuruŋ kuruŋ melu be Mandinkoolu le kono, wolu le ka i daa faa ɲiŋ kuma siifaa la. Hey, ali ŋa bankoo ke kiliŋ ti. Bankoo jaŋ, moo maŋ moo daŋ jaŋ, duŋ moo sii maŋ tambi sii la jaŋ. Nduŋ moo te ntelu la Mandinka, m be ŋaaɲaa la bii, ŋaaɲaa la saama. Niŋ atelu maŋ a faasaa noo, ali sii. Moo maŋ moo forcer. Moo wo moo ndi, niŋ i ye i ɲininkaa, fo i ye kontoŋ niŋ too fo i ye de. Nduŋ i mu siyo miŋ ti, moolu ka a loŋ ɲiŋ bota ɲiŋ siyo le kono. So jumaa le be wo kono na Joe? Jumaa fo Joe ko i maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ ti? Ali haasidiyaa niŋ faniyaa bula. Ali ye tooɲaa sabatindi, bankoo ye taa. Bari m be a fo la le UDP, fankaasoo loŋ de. Haa, bii jaŋ ne, feŋo bee ka fayi a koto, bari a la fankaasiyaa a maŋ tiɲaa. Ali si ali daa fayi a kaŋ, ali ye faniyaa fo. I ka Mori Saabali meŋ fo, i ko a buka a daa katandi, wo neŋ wuleeta le, bari a buka a daa katandi Yaya Jammeh la. Wo ye a ke kuwo loŋ ne, wo ye a fo kumoo loŋ ne, a ye a taaɲaa loŋ. I ye a loŋ niŋ wo be ko ite ɲoŋ kunteeriŋ, ite ɲoŋ fo kuma loŋ kana, neŋ fata fuloo, niŋ wo be ko ite, tombi nuŋ, coco, kuma doo be fo la wo fanaŋ ma le. Bari wo ye a taarambuloo loŋ. Taama kana i bula, wo a tara taama kana i bula, i be kuma fo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Atelu fasoŋ niŋ meŋ taata ali tara dulaa juubee, wo mu dukoo le ti. Siisee buŋ.